Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Meir 22 tarík, 2025. Miyo TVr torfóttu añí onorar bái Salman. Miyo TVt honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre Imo ya WhatsAppor zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Arkan raijjot túramura musolman basi asíl de híino ar bicí din táki no faribó de, endilla ekkán hálot dahá zar. Yá noya gorí Arkan raijjot ze ze zaga ókkolor mazé musolman ókkol tákito, e zaga híinor mazé Bangladecóttun, yar baade Bormar bibínno zagattún Mog ókkolore aníyore musolman asé de farar mazé gór ugaira bañdí dedde, endilla ekkán hóbor nili aiccé. Hás gorí hoitó sailé Búzidongor Tombazar hóde zaga híyanot kissú musolman fara bañdíyore accíl. Yián noya gorí íinore Mog bagiye fara sári dibállai elan goijjé bóli Arkan raijjor bútottu hóbor nili aiccé de mutabek zana giyé. Yar baade Rasidongottu 30 mula farare musolman ókkolore sári dito hoiyé. Bekkílin milai loi sailé Arkan raijjot ze Rohingya gín asé, e Rohingya híinore Arkan raijjot táito no dibó. Zeéñtte lóti Arkan boinné, héñtte dóri Mog bagi edde Mog Bormaye Rohingyar uore zulum gorí aiyér. Lekin honó ottór mazé Rohingya ókkole mozbutir sáte zulumor hélaf abas tuli no aiyé, mozbutir sáte mukabela gorí no aiyé. Ziyánor notijat mazé 2012, 2017, 2024 óttu loi e foijjonto becá becí Rohingya ókkolore e Mog ókkole zulum gorí, jenosaid goríyore decóttun neelai di félaiyé. Zeéñtte lóti Rohingya ókkolore zulum gorér, éñtte lóti zodi Rohingya ókkole zulumor hélaf mukabela goríbar kucíc goittó, aziya Rohingya ókkolottún begor betor boni zagói no faitto. Yá yó Arkan raijjor mazé túramura ze Rohingya gín basi asé, e Rohingya híinore e Mog bagi ókkole noya gorí decóttun neelai dibállai kucíc wagera gorér. E thaim ibár mazé zodi añára Rohingya ókkole zodi nizam mari tákile, Mog bagir hélafot zodi mukabela goríbar kucíc no goillé, ahérottú zaiyóre dekíba de Arkan raijjor mazé ezzon Rohingya ó no tákibo. Endi Moge Arkan raijjoré kobza gorí félar. Dursóra sairottu añára Rohingya ókkole Mog bagi ókkolore modot wagera gorír. Bangladecór zobinottún háiddo wagera loi zaiyóre Mog bagire dir. E óilde añára Rohingyar hálot. Yián to ekkán vidiyo nili aiccé de. Vidiyo yiánor mazé dahá zadde hodún Rohingyaye Mog bagire háiddo wagera fargarai dibar kucíc gorédde en hálotor mazé Rohingyar tonzim ARAr hátor mazé kissú Rohingya dóra háiye. Únore ARAr torfóttun húciyari diyóre eri diyé bóliyo zana giyé. Iín bekkílin saiyóre mut milai hoitó sailé añára Rohingya ókkole aijjó foijjonto nizollá fikir gorídde. Honókiyai fura koumollá kucíc gorídde héndilla nái. Endi Moge Arkanoré báñgi félar, dusóra sairottu añára Rohingya ókkole e Mogore modot gorír. Eén óiye dóile añára Rohingyattún gairot asé né? Añárattún bare begairot koum duniyair mazé ar honómikká acá gorí no tákibo. Ze maincé añára Rohingya ókkolore aijja begor betor goríyore rifúzir zindegi hára forer, e Mogore añára abar modot gorír, háiddo wagera fargarai dir, eén óile añára Rohingyar gairot hóde híyan sáf gorí furai giyói. Ó Rohingya ókkol, Mog hódun añárar ducmon. Ze maincé Mogore modot goríbo, úno Rohingyar ducmon. Tuáñra ki Mogor sát diyóre Rohingyar ducmon boni tákibállai toiyar asó de né? Héen óile luwai tákiyóre ekká modot gorór. Sámmodde aiyóre, Rohingyar hélafot tíyaiyóre, Mogor fokkóttu zaiyóre, Rohingyar loi mukabela goró. Yá tuáñra ziín gorór, iín to dúkabazi. Rohingyar bútore tákiyóre, Rohingyare kiyólla dúka dór? Dúka no diyóre sáf goríyone ham goró goi. Eéñtte Rohingya ókkole zanibó de tuáñra Rohingyar ducmon. Eddulla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tuáñra foriso dódde Jamaluddin Afu buli hoi, bái buli hoi, yián onnai goró. Añára honó somot no, tuáñra buzai di kiyólla goró na? Añára Bormattú kiyólla aiccí de re? Ó, badda. Ó, fúnno na. Ke? Bormattú añára kiyólla aiccí? Gairot na dako, añára kintu gairot. Ei, tui no maitto. Añára Bormattú. Assalamu alaikum. Lainot tákon ekka. Añára aiccí de na Moge, Moge añára zala bora goijjé de aiccí de. Añára Bormai, Moge nirjaton goijjé na, añára ek kule farai de no na. To añára abar kibábe Bormat zaiyóre Mog bagire añára mala dai di goi? Tuáñrattú gairot no lage? Gairot lage na? Añí D5 óite e foijjonto añí beggín bondó goijjí, manúic zadún. Céc muhúrte añí así rudot. Tuáñra zoddiyan, tuáñrattú maa boin mari félaiye, bái mari félaiye, attiyo sozon mari félaiye, tuáñrattú iín lojja no lage, corom no lage, tuáñra gin fitta nai tuáñrattú, tuáñra e ham kene, tuáñra goittó zor, Mog bagire mala dito zor. Ó ziníccán uttor do. Ibá añár bái ók ba, ózon ók ba, sasa ók, ín añáttu no lagto. Rokto tuáñrattú nai. Moge deli deli manúic mari félar de no na. Tuáñra zaga sompotti ma tuáñra zai no farar de no na. Toi tuáñra e ham kene goró? Mog bagire kene mal dito zor? Ó mari, ibá naki party? Hé, bái, manúic, ei biforotti tuáñr ei mani morfes ar lamattú eriya gora. Buijjó na? Fañs zon manúic zar, Mog bagire mala dibolla añár rasta kam bái. Bóle añí dóri ola hotá fusár goijjé, taráttu gin fitta nai, añí hoiddé, ítara Mog bagire mala dibolla zar de. E fañs kilo ola. Há? Fañs zon. Mane D5 or Mosud ode Rofik bái tará iyan dile añí manúic ar gún bondo gorí di. Tarare beci onuród gorí buzai, zaile ítarar fual ítara.